Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ. Mandi be Dawuda ɲiŋ to, ka duwaa mantaa be wona aniŋ suturoŋ sankoo la. Baadiŋolu, m bee ye a loŋ ne ko jawuyaa niŋ haasidiyaa, feŋ ne mu a ti, miŋ maŋ ke moo ye kumba feŋ ti, a maŋ ke moo ye lombali ti. Bari i ye a loŋ fanaŋ, feŋ te keeriŋ, feŋo meŋ ye a loŋ ko a fo boori te a la. Jawuyaa aniŋ konnanteyaa, a booroo meŋ ti, wo le mu janfaɲooyaa ti. Niŋ moolu ye i koŋ, a jamaa buka ke ite la elloo ti. Meŋ ye i koŋ, a si ke noo elloo niŋ defoo be wolu la. Woto, be patient, i ye sabari, i ye muɲa, i ye tara kuu kendoo to, meŋ diyaata Ala ye, aniŋ meŋ ye ite feeboo. Moolu la i koŋ, aniŋ i la i koŋ, i kombaliyaa, a maŋ i toora feŋ feŋ niŋ na, niŋ ite be Ala ye, ite be Ala la yaamaroo siloo kaŋ. Waati doo be moolu ka i koŋ, a maŋ ke komi i ye kuu le ke Ala la, walla hadamadiŋo doolu bi jee la, tabiya i la daaɲaa maŋ beteyaa. I ɲiŋ fanaŋ ye a loŋ, i ye a dankeneyaa ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ko i be gaɲee la ɲiŋ duniyaa kono, i be jawolu soto la le. Niŋ i maŋ lafi wo la, woto kana gaɲee duniyaa kono. Bari niŋ i keta moo ti meŋ gaɲeeta, i be jawoo soto la le. Woto a maŋ ke sababoo ti, moo si moolu judge meŋ na, komi i la moolu la i koŋo, i la kuriyaa lemu. Bari hakkilimaalu ka a loŋ ne ko a jamaa ka ke meŋ ti, i maarii la gaɲewo duniyaa baluwo kono loŋ. N lafita ka baadiŋolu konoto diyaa wo la, ka i hakkili tundi wo la. Bari ŋa moo doolu loŋ, niŋ moolu ye i koŋ, waraŋ niŋ moolu ye ŋataŋo soto, i si taa lookuŋ jelu, i niyo be kuyaariŋ. Ŋa moo doolu fanaŋ loŋ, mennu lafita komi duniyaa moo bee ye itelu kanu. I niŋ moo kana kuyaa. Wo te ke noo la.